All India Radio Imphal, medium wave meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni in thuthak lakhawm simna leh Lalnunmawi apan la tualleng ngaihna i nei ding uh. Tun a masapen in A Tak Min Lamka chih la Lalnunmawi sak i ngai ding uh. I bang khuapi ni bang lun lai Lamka khua, sai pha hen luang bang a puk na. A sun tual zang lum nuam leh a si lei zong, i gam lung bang sung sai pha, i sa na bual sa ni. Tel no khang kan lia leh tang siam sil sil sil. Dun lai in kuam bang, vel thak ve. I vang khuapi Zo lei gam na ka di. Mi bang vel te lui siam leh phal ding maw. Tanga i pi pute sabin lo sa Lamka. Sa buai ve, an pam pai zong. Ton siam siam ni a sa ve bang. Al pa gong ko thang ni gam bun. Buan lei a suak na ni. Tel no khang kan lia leh tang siam sil sil sil. Nang na in kuam bang, sil khat ve. I vang khuapi Zo lei gam na ka di. Mi bang vel te lui siam leh phal ding maw. Bang khuapi sak min lohna thang zang mai. Mau lum ta ta, thei bang lo. Tau ting dong ko ta te, ta bang bang tuan. Mai tuan sin mai la, lai sa na ta mo. Thei no khang kan ya le, tang siam sil sil sil. All India Radio Imphal, Chingthiankim Nunthokin thuthak lakkhawm a sim. Zanin Assam ah COVID-19 positive case khat muh beh hi nawn a, a kigawmin 25 phata. Positive thak pen ahihleh Cachar District apan hi dan in Health Minister Himanta Biswa Sarma in Twitter ah taklang. Case 25 te laka mi 10 te active case hi ua, khat sita in adang 34 te bel damsiangin damdawi in pawt ta uh. Tulel in Assam State sunga Indian Council of Medical Research, ICMR te recognized laboratory sagih om ta hi. Lifeline Udan nuai ah flight 465 te gamsung mun tuamtuam ah medical supplies damdawi poimoh hawmkhiakna nei dingin nasep pan ta uh. Civil Aviation Ministry nuai ah hiai flight ten cargo ton 835 te pua in, khonawl leh singtang munte telin kilometer 451,000 val huam zou uh. Tu kha May ni 13 apan in India sorkar in Vande Bharat Mission kichi coronavirus lockdown ziaka gamdang a tang mi 14,800 valte pihkhiakna na pan ding. Tu Thohleni in Minister of External Affairs S Jaishankar in hiai operation ding kisakkholhna naktakin pai lel chi a, gamdang a tangten a omna gam chiat uah Indian Embassy te thuzak dingin theihsakna leng nei ngal hi. Tuni in UAE apan India mi 350 valte hong tung kik ding uh chi in AIR thupesawntu apan thutut kimu. Navy ten leng long thum Operation Samudra Setu nuai ah Maldives leh UAE ah i gam mite pikhe dingin sawl ta uh. Prime Minister Narendra Modi Buddha Purnima nopbawlna hun ah kihel. Ministry of Culture ten International Buddhist Confederation, IBC te toh pangkhawm in online tungtawn in virtual prayer event sai uh. Hiai hun ah khovel pumpi ah Buddhist Sanghas te heutu makai lian tengteng leng kihel ua, Mr. Modi in keynote address genna nei. Tukum in Vesak Buddha Purnima pen COVID-19 thuaktute leh galmatawng a pannate zahna piakna in zat in om. Gujarat ah tuni Laini in COVID-19 positive thak, case thak 380 muh beh in om. Mi 28 leng sih beh nawn ua, a kigawm in a vei 6,625 leh a si 396 phata. Ahmedabad ah May ni 15 tan damdawi zuakna leh bawngnawi zuakna dawr lou ngal dawr dang hong phal hilou phot ding ahihdan AIR thupesawntu apan thutut kimu. Huchi kawmkal ah Gujarat mi 1,500 val gamdang a tangte tu kha sungin state hong tung kik ding uh. Tu zingkal in Visakhapatnam ah private polymers company khat apan styrene gas kichi leak a om ziakin mi guk si ua, a dang 100 a simte damlou. Gas leak ahih phetin mipi tampi takten nak haksa sa, mitsip sa leh gilna sa in a inn ua pan hong pawt uh chi uhi. Hiai company kim leh kiang a om khawm mipite mun bit zaw ah pi khiak in om ta ua, a mai uah puan coat dep dingin theihsak hi uhi. Leakage hong kipat dan bel kithei chiang nailou. President Ram Nath Kovind in hiai tungtang poi a sak thu leh a site a sun thu taklang banah Prime Minister Narendra Modi in Andhra Pradesh Chief Minister YS Jagan Mohan Reddy houpih ngal a, a kul leh poimoh banga panpihna pe dia mansa ahihdan a gen banah National Disaster Management Authority te toh tutkhawmna hun zang pah ding uh chi. Union sorkar in alcohol based hand sanitizer gamdang a thotkhiak ding kham. Phualpi sorkar in March ni 24 a sanitizers thotkhiak ding toh kisai thusuah a bawl pen uh puahthakna nei uh chi in Directorate General Foreign Trade, DGFT te thusuak in taklang. Tuni a dinga thuthak lakhawm i sin theih uh hiai teng ahi. Tuna banah Tullou Aw Lenna chih la Lalnunmawi sak i ngai ding uh. Upa lamte COVID-19 apan kiven ding dan. Hih ding, inn ah om in, inn a mi hong kimuhpih ken. A lou theilou ahihleh meter 1 in kigamla un. Na khut leh mai a vang kim in sahbon toh silsiang gige in. Na khuh ahihkeileh a hathei chiang na ban ah, ahihkeileh tissue paper, ahihkeileh rumal in kidal in. Na zoh chiang tissue paper pai inla na dial neu sawp pah in. Inn a kihuan an leh meh a lum lai in ne inla, immune hatna dingin theitui bawl tawm dawn in. Khua ul pawt sak inla, nisa in tu dide in. Na damdawi ne gige in. Na kiang a omlou tanaute, lawmte toh kihou inla, a kul leh innkuante panpihna toh video call in kihou zel un. Mit at leh khuk sin khek ding gelsa a om leh khawl phot in. Na khoih khakna munte peuhmah disinfectant, natna dalna damdawi in hahsiang gige in. Na dam theihna en zel in, khosik khuh, nak haksa na neih ngeingei leh kintakin ki-etkolna mun nai penpen naih pah inla, hon na hilh bangbang uh zui in. Hihlouh dingte, na khut sung ahihkeileh mai humlou in khuh leh hahthiai ken. Khosik leh khuh mite toh kinaih ken. Na mit, mai, nak leh lei khoih ken. Damloute kiang ah om ken. Nang thu in damdawi ne ken. Na tanau leh lawmte toh khut kilen in leh kipom tuah ken. Ki-check up din damdawi inn ah hoh ken. A lou theilou ahihleh phone tungtawn in dong in. Mipi omkhawmna ah hoh ken. A lou theilou ahihkeileh inn apan pawt khe ken. Heisa na pal chih la i ngaizom ding uh. Tuni a ding a Lalnunmawia pan la tualleng i ngaih theih uh hiai teng ahi ta. All India Radio Imphal zingchiang in thuthak lakhawm sinna leh ngaikhetute'n phatna la kilawm taktak na hon telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Tun nitaklam dak 4 leh minute 40 gin toh kiton in i hun uh a bei ta. Mun chih a Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.